Part 6. Karena telah larut malam, akhirnya mereka berdua beristirahat di sarang yang terlantar. Mereka tidur sambil berpelukan. Pagi harinya, tiba-tiba sarang yang mereka tempati bergerak. Mereka kaget dan terbangun. Ternyata ada aktivitas penghancuran bangunan di bawah sarang yang mereka tempati. Mereka pun akhirnya terjatuh. Mereka bingung, tak sengaja si telur tiba-tiba tergelincir ke bawah bukit. Hingga sampailah ke sebuah rumah dengan dua anak yang sedang asik bermain sambil menunggu untuk pergi bersama sang kakek. Akhirnya mereka berdua membawa si telur pergi.